Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Saksoni damang dot dainang selamat dohoti ibadah Minggu secara live streaming. Adorang sota mulai marhaudolaton marsaur dot debata. Tapake tiki sangobas martangyang di bagasar rohat tabe martangyang mahita. Amen. Tapuji matuhatta marid di mahita. Marhide-hide goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Jehovah, manangise nama melehon hamoliateon, ido na pasangap ahu, jalama bait dalan, asa hupatudu hotu ibana hatuaun ni debata. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargugu nasohatu dosan jala parasi roha. Hupa serep hami rohanami di jolom, jala hupang ido hami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite toddim, asalam hutinggalhon hami nasa dosa nami, jala hutangi hok kami hatam nabadiai,
Sai pai yang mahatam di bagasa rohanami, asa marparbue nadinggan hami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhan tamarit di mahita. Tatangi homma patik nidebata di minggu sadarion ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unakko manakko dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unak kita olo madobo hepeng nidonga jolma manang mabai bisuk-bisuk mangalas supon boniaga iko si pagadaon ni rohatta do arta nidongan jala siramot tonon at ido sahatna atong rak mangidugugo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergugui maulhan nobar tu patikni. Amin. Tapuji matuhatta marid de mahita. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomo rohami dahamatian ni pardusa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani umbai dipangido hami. Sai sudah timatorutorum. Asa unang mangonai be tuhami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugu imahami asa margugu hami
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata tarung ngot Tuhan sisani dosa. Songonot dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan aloja jalana sorat. Hupaso nang pehamu. Buat hamu maaugaku tuhamu. Guru kamu masian ahu. Aina labok doau, jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangat todimuna. Ai labok do augaku, jalan yang do dohot na huporsanon. Hasangapon ma di debatana digijang. Amin. Ta puji ma Tuhatta marit di mahita. Tatangi homma hatani debata epistel di minggu sadarion tarsurat di Matius onom mamuka sian ayat 25 1-24 tajaha secara responsoria. Ala ni ido hubain na hudok tuhamu punak kolsok kamu hosamuna sumarihon sipanganon manang daging muna pasari-sari pada biton. Nda marga hosa sia sipanganon, nda mangat daging siap para biton. Bere kamu ma pidong akka nama tumatangawangi, akka nasumangoti, Isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo saasta gajangna anggo tungsian pakol sohon nirohana au madok tuhamuna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari soma make songon bunga-bunga sada. Atong unang maha holsoan rohamuna madok ahama pangonon nami ahama inumon nami ahama parebiton nami
Saijumu lumalului hamu harajon ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna dosude aka odeng tuhamuna. Ido sahatna martua doakan atau mangion hatani debata jalan opeopsa. Amin. Tapuji matuhatta maridde mahita. Tahatidak kom maha porsiautai songona hina tidak kon nidongata sa porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahoba ido ama perdukuna sahat dosa na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahoba nasasadai imana tidukon di Maria nagabe-gabe sokon di perbadia adora sohabuan iro tuhatta na tumam nagerin di bangun di silatus na mati terpajang berubahnya di hal inersia na dua tuhan maturung di tanom na maturung di air keturuhon na manai surga tahu di siapun di debat aja amanai perhubungan sohatu dosani di simai kana paimas tulak sot tanahon mahumumi harap maturung mati Kau bersiap itu bagi dia, jalan bangsa bina dia, kuliah bagaimana Kristen akan dia, doa biasa dosa, doa biasa yang mulai mau surga yang nama, doa yang luar biasa. Amin. Kors yang punguan inahanna diuduti punguan kor ama.
Tabigi ma titing di minggu ta sadarion. Titing namasa dohot si pamasaon ni Huriata di Minggu tanggal 21 September 2025. Naparjolo pakobasion. Sada guar Minggu dohot topik Minggu. Guar ni Minggu sadarion Minggu pasapuluh opaton dung Trinitatis. Topik Minggu debata pai baruhon ngoluni bangsona. 2. Titing naing marbagas, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma dedi spesianipar. Ananiamata jitar sianipar tubuni inata rustauli tapubolon nahinan. Ruasni HKBP Parik Sabungan, Resort Pohan Julu Parik Sabungan,
dohot orwanna Juli Yanti Teresia boru nababan, boru niamata harapan nababan nahinan, tubuni inata Arlija boru simare-mare, ruasni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 27 September 2025, pukul siawip di HKBP Parik Sabungan, Resort Pohan Julu, Parik Sabungan, Distrik Sapuluonom, Hubang Hasudutan, di Pasu-Pasu Tuhan Debatama, Sakap Parsaripion Nasidai. Tolu, ruasna marulang tahun na papitu puluh tahun. Sada, di hari Rabu tanggal 10 September 2025, inata B. Alison boru hasibuan manang opu arsel gonop marumur 70 tahun sianwik tengah. Pasahaton ni huriata do ulos tunasida duk sidung titing di parmingguon pukul 10.30. 2. Di hari Selasa tanggal sia September 2025, amata asal siaturi gonop marumur 70 tahun sianwik rabuta sada. Hobartu program ni huriata, pasahaton ni huriata do ulos tunasida. Alai, sian ias ni rohani keluarga, dak pola di jalon nasida ulos sian huria. Tatangnya koma nasida, asa dilehon hai pason, dohot gajang ni umur. 2 Romawi Dewan Koinonia. Sada, seksi remaja. Di hari Sabtu, sahatu hari Minggu, tanggal 27 September 2025, patupaon ni seksi remaja do retreat maringanan di Wisma Abdi Bogor, di sosohom matu anak kota remaja asama dohoti ulaoni. Paduahon seksi lansia. Di hari Senin nanaingro tanggal 20 September 2025, patupaon ni seksi lansia do seminar do topik sampai masa tuamu Tuhan menggendongmu. Maringanan di aula gereja HKBP Keramat Jati, masuk pukul sia wib dohot narasumber pendeta Dr. Martongo Sitinjak. Tolu, seksi paropuan. Di hari Rabu nanaingro tanggal 24 September 2025, patupaon ni seksi paropuat do PHD gabungan dohot mangapuli tu keluarga Nyonya Togi Sinaga Srianti Borupak Bakara, masuk pukul 10.30 maringanan di ruang serbaguna. Marhite titingon di sosoho matu ina na dong diwik asa parsidohot tu acara PHD gabungani. Tolu Remawi Dewan Diakonia. Tolu titik sada ruasna modding. Sada. Di hari Minggu tanggal 14 September 2025, nung ngajumolo marujunggolo amat tasitua Liberty Asia Turi, umur 70 tahun, sianwik Cililitan Besar. 2. Di hari Jumat tanggal 10 September 2025, nung ngajumolo marujunggolo Inata Herlina boru tapu bolon, umur 61 tahun, na makabaluhon amata Togu Theodorus Siahan, sianwik Makassar sada. Tolu. Di hari Sabtu tanggal 20 September 2025, nung ngajumolo marujunggolo amata Sabar Siregar, umur 82 tahun, na hinabaluhan ni inata Nurhayati boru Batubara, sianwik duku, tatangnya koma keluargai hasahatop
tarapul rohana sida. Opat Romawi nomor ragam. Sada petugas kebersihan dohot napatupahon bunga langgatan. Petugas kebersihan dohot napatupahon bunga langgatan tu Minggu tanggal 20 September 2025 ima sian punguan ina. 2. Izin pelayanan. Mamuka hari Jumat tanggal 10 September 2025 sahat tu hari Jumat tanggal 26 September 2025 Padita Eben Sihardo Simajutak MTH izin sian pakobasion ala perluan keluarga di Medan. Apatuluhon undangan rapat panitia pembelian lahan. Marhite titingon ma niudang tusude anggota panitia pembelian tanah manang pelebaran lahan gereja asaro madoho ti rapat nanaing di Patupa di hari Senin tanggal 22 September 2025 partikianna pukul 10 siawip maringanan di ruang konsistori. Napapaton boa-boa dohot soso-soso sian panitia pembelian tanah. Horasma dihamu amanginang nang songoni naposo bulung. Rap manangyakon jala rap manupaki mahita disakap ni Huria. Imana naing manuhor partapahan na di jolo ni garejaon 170 meter persegi. Masai sopido partikian laho manggarar tanoi. Di negosiasi parpudi Kamis tanggal 10 September 2025 mudur masa otik terminna. Ima termin parjolo manang DP mingguon hari Kamis tanggal 25 September 2025 kararom ma 2 miliar 600 juta rupiah. Termin napaduahon tanggal 6 November 2025 gararom ma 7 miliar 400 juta rupiah. Jala termin napatuluhon ima di bulan Maret 2026 manggarar manang palesehon pelunasan 3 miliar rupiah. Alani amanginang mengelek mahami asaradi mahita makokop di bagasan haporsiaon pasingirhon manang papijapon si humisik tabi na somar bunga manang pijaman lunak laho pajuluhon manggarar tanoi pos rohata sudia kasingiri manang pijamani paulahon ni Huria manang panitia do ditikina mangihuton surat perjanjian pinjaman marhite subangan nihita sude ruas na manuhor per meter persegi. Dohot subangan sian na asing. Arop situtudo rohani panitia ikonadong manyapungu saotikna manang majonohi 10 miliar rupiah di mingguon asa pos roha laho manggarar termin panjulo 2 miliar 600 juta rupiah. Ia parhepengon di panitia saat rodi tanggal 10 September 2025 singir manak pijaman nang ditulupi ruas na ditopot 7 miliar 320 juta rupiah. Singir manak pijaman nang masuk tu rekening ni panitia 6 miliar 111 juta rupiah. Ulangi hami 6 miliar 111 juta 121 rupiah. Subangan per meter persegi 4 miliar 504 juta 360 ribu 104 rupiah manang 210,74 meter persegi. Subangan per meter persegi naung masuk tu rekening 2 miliar 220 juta 190,105 rupiah manang 147,21 meter persegi.
Horas madihita saluhutna Tuhan mamasu-masu. Songonima saat ni titing di minggu tasadarion akan asoni jauh di titingon boy mata jaha di WA grup wek tabi manang di website ni HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Pasahaton lulus papi 70 tahun, B. Alison Buruhasibuan, manang Opu Arsel. Huria di Tuhata, marulup-ulup marlas ni roha dohita di bagasan arina pinarbadian non. Allah diluas dua halak ruas ni huriata sahat tuna marulang tahu 70 tahun. Allah itu tu sahalak sianda sida dak pola di pasaha ulos tangyak tama ninna manang kondasida asa dibacanai pasod doho gajang ni umur. Nama jalo dison ima inang buru hasibuan upuar selate. Dihamuina nami marlasnya roha do huriat tapali besatikyon. Dina diluas tuhat tahamu marulang tahu babi tupuluhon. Dak say sudi diluas tuhani marulang tahu 70. Nuaeng songolas ni rohani huriaon di pasahat matuhamu ulos ima mangulosi todimu jala sian hapor siau mahamu majalui bebua sahat tutikyo diulosi debatado todimuna jala laos manugu ruas ni huriata ikolas dorohata mulu diloas debatahita sahatu namarumur 70 tahun mulu di leon huriata ulos ikut tahapor siai doi ulos ni todita nasiat dewata marhidi huriaon asa diulosi hita ariat doho borngin lau memulus tiki parasian nani lehon ni dewata alani dinanami son lasmarohamu majalo ulos ya kuria saima toktong mangulosi todimuna tujuluanon ipasamu bedelani tiki parasian nani lehon ni debata dope tuhamu tuhata mana mersangap diari na binarbadian naon jalalas maroha di sudi ruas ni huria alamanok tong ibana mamasu-masu hita arian doho borngin. Kor wek tengah diuduti kor punguanina.
Taparade jala tapasahatma peleatta kantong sadaa dohot sadabe tapuji matuhatta maridi mahita. Yesus
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhutna. Berita nauli nagabe jamita di minggu sedarion di minggu pasapuluh patod Trinitatis imana tersurat di buku ni panurirang Amos bidusia ayat 10 sada saha rudi ayat 15. Songonomma tersurat di si takasma tapai hutihut. Diari nasasadai pajongjongok mamuse udung-udung ni si Daud na malohai. Jala paulioku parik akan bungbungi. Jala pajongjongok muse akan malohai. Jala paulioku dui suak songon di aka ari mula-mula. Asa nasida manean pasi-pasi ni Edom dohot saluhut bangso perbegu akan atargoar tuguarhu ninna jahuba napasauton songoni. Idama narodo sugut aka ari ninna jahuba masih jalo amma paninggala doho panggotil perdege doho penabur. Jadi manetekon anggur akka duluk jala bicat akka duluk-duluk sudina. Dungi tugi honokku mamulak akan terbuang siap bangsa Israel. Jala paulion nasida muse huta akan tarulang. Laos ingaran nasida ma. Jala pukau nasida ma akaporla anggur. Laos inumonna ma anggurna. Jala pakeon nasida ma akaporlak. Laos panganonna doho perbuina. Jala lopokonokku manasida tutano nasida. Jala dangbe pabaliokku nasida siat tano nasida. Nahulehoni tu nasida ninna jahuba debatam. Ido yanggo sahatna. Debata pai baruhon nguluni bangsona. Ima topik ni minggu sedarian. Atau Tuhan memulihkan kembali umatnya. Wado gabi dame sonang rohatan non mulak siap permingguan non alatakas taboto Tuhan memulihkan hidup kita dari berbagai tantangan yang kita hadapi, pergumulan yang kita hadapi di dalam hidup ini. Ai ikona kuatta dong genupari dohita kawatir manang holsoan songo diturpu epistel nakingani holsoan dohita di perekonomian, holsoan dohita di parianak konon, holsoan di ragam ni sude natadupi di perdalanan ni ngulutau. Alai Roma apul-apul siat Tuhatta marhite minggu sedarion bahwa Tuhan akan memulihkan kita dari segala perkara pergumulan yang kita hadapi di dalam hidup ini. Dan dipastikan bahwa buah-buah yang akan kita rasakan di dalam hidup ini benar-benar diberkati Tuhan. Nasusia tu pikiran dohot utuh-utuh. Nuai tabereng majo marhite pengalaman ni bangso ni dewata. Na menibil siat dewata. Edak tabo tolana na menibil luhitan nuai siat dewata benda gudang akka si holsohono tai. Jala laos manugu-nugu hita
uhado sasitong na pinangido ni debata siyang ngulu niaka na kinokop ni Tuhani. Disuruh debata do panurirang Amoson laho manurirangi tu Israel Utara. Sudi hita maboto babua dungbula harajaun Israel 2 marga may di Jehuda 10 marga may di Israel na digoran na Israel Utara. Sebetulnya anggo hutan di Amoson di Judea do di Juda siat Tekoa jala ulawonna marmahad dohot babungu-bunguhon at tajau dangna anak ngimali mibana alai ibana madipili dewata laho pasahaton hatana tu bangsoni dewata na madibil di hati hai siani laos di boto laos di berengak kana porsea do pebua cara di dewata memilih naposona sian latar belakang hidup yang berbeda, tetapi jika Tuhan memanggil tidak ada yang bisa menolak. Kita harus taat dan tunduk kepada panggilan Tuhan di dalam kehidupan kita. Di nalaon ibana manurirangi tu Israel Utara di pabua ha urangan nasida. Memang disati di sima puncak kejayaan ni Israel Utara ima ditikini harajaon Jerobiam II. Alai kejayaan ni puncak kemakmuran nasidai madibil selomoni rohani debata. Dia mai dangadok keadilan. Jala mulu namora lemamora ma alai nepugus lem merpugus ma ai dang bui mengguit ninahita ma akan nepugus di hati hai ikon lomo-lomo ni rohani namorai manang penguasa jala ngeri marani nasida menggadis dongat tubuna sargani sipatu miris rohani debata marnidai alada ngadong di patudun dasida holong tudongan na jolma ay mulu polay gadis na kita hula sarga ni sipatu dang binoto bedang ulutakan imana masa Tuhan melihat tidak ada lagi keadilan di tengah-tengah bangsa Israel sehingga Nabi Amos ini diutus untuk menyuarakan suara nabiah suara ni debata babua ala naung banipil sian nasida salomoni rohani debata ikom madabuma uhum tu nasida uhumi ikom madabuma nasida tuha buangan jala dang dayon nasida be natabu dingguluna alai marsikor madasida arian do borngin alai di bawah debata do pada saat Tuhan memulihkan mereka kembali kepada sedia kala dan bahkan akan merasakan berkat-berkat Tuhan yang luar biasa mereka nikmati yang tidak masuk akal manusia bisa diperbuat oleh Tuhan untuk memulihkan umatnya yang telah menjauh dari Tuhan. Jala laos ido nang jauh-jauh tu hita di bagasan tikyo budu tanpa sadari songon dan alaman ni bangsoon talami bulu tadok kita terpuruk tetapi ada satu hal yang mau kita rasakan di dalam pemulihan dari Tuhan yaitu kembali kepadanya ido apalah nanaing dohonon ni demata nak tu hita di bahasa tikyon mululu hita mulak tu ibana san nasaroha dohotor dita didok di pastihon deyot tama pasu-pasuna namaragami di perdalanan ni gulutau jala mulo nunga duka demata pasu-pasuna dangadong manangise na mga batii
Dan ini dirasakan oleh umat Tuhan. Ai di hati hai dung diusehon debata pasu-pasu di debata berbual-bual ma pasu-pasui dang adong nabui manoksong. Ai di dok wala nira ngagudak kita tang maboto be nama ninggala te belinga kada tuton nama ra nama boto sungguh dia do tinggalaon di mulu di bona pasugita lau mangula ikon tinggala do perjulu baru peri padenggani di suamma buni jala panem ma gobarani ma dibuat di bagasa jami tahun pada saat Tuhan membuka berkatnya bagi umatnya, berkat itu mengalir jala di gobarhom marupani songop paninggala dohot benabinin namar lapatan ala ni pasu-pasu ni dewata daksai dope panen ngekon diulehi muse maninggala asa sunon na muse ima pasu-pasu ni dewata dang marnatos ido dohonon na jala mulu didok nakingani manetehi anggur ninna. Itu adalah gambaran berkat Tuhan yang melimpah. Di tanah kering Tuhan akan menjadi tanah subur dan anggur-anggur mereka akan berbuah selebat-lebatnya. Bahkan didok nakingani akaduluk bicat ninna. Yang artinya anggur akan begitu melimpah sampai melewati batas jika digambarkan di dalam khotbah ini dengan gunung. Mulu didok bicat pasu-pasui malubi sian duluk-duluk ninna rupani ima gudeng ni pasu-pasui. Itulah pemulihan yang sempurna dari Tuhan bagi setiap orang yang mau datang ke hadiratnya. Mulu Yesus menawarhon Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan asorat hupasonak pehamu. Itulah pemulihan itu. Muloroin nahita sian aka keterpurukat da sian aka pergumulat tai didok pasonangon na dohita. Jala itu sebetulnya nanidok na nakinga di episteli kunci nani lehoni debata tu akan aporsea ikut perjolo ninna mengelului harajaon ni debata tungita bahonon nama aka odeng manang lapatan na aka pasu-pasunai. Ido kunci diaka natakas manada debata ikoro ibana tu debata biar Tuhan memulihkan keadaan kita yang terpuruk dan bahkan kita diangkat menjadi anak-anaknya. Nuaing buhado hita uludu hita ro tu ibana jala buhado gobaranna nani dokonna jumolo mengalului harajaon di debata. Taromaran wengate syarwas ni huriat tahun da perjudu mengalului harajaon di debata. Idanggulu hamu manalpuhon ari na pinarbadian ni Tuhani sadarion. Manak songod dia penuhaing kadupi di pandalaran ngulu tahun. Tetapi kita yakin pada saat kita bersekutu dengan Tuhan, marsaur di bagas nanabadiai jalotama pasu-pasuna. Jalotama hatana nagabe bohal ni partodota manugu-nugu hita di perjalanan ni gulut tahun. Manak songod dia pihak kahol sokta ikubui meyanon sumuang kekhawatiran yang kita alami dalam hidup ini. Firman Tuhan mengatakan bahwa kita akan dipulihkan dari segala keterpurukan kita pada saat ini. Dan inilah yang digambarkan jika Tuhan telah memulihkan, kita akan merasakan sukacita dan damai sejahtera di dalam kehidupan ini. Nuaing bohado hita lahomang gubarhon babua sia sudiaka holsotai sianaka kekhawatiratai marhuaso do debata laho paswakon hita songon aka anak na hinokopna. Adong do sada ahli keramik rupani sia Jepang. Jadi mulu adong rupani putar aka keramik na hargai dan dia bolok koni alai di pepungu-pungu me.
Alai dibentuk marupani atik pelu jaibana dibentuk gabi baga kinasian asli nada perjului. Ala cara nasida unik di pedungu-dungu sudiakan nama pucaon ala ya kariga-riga nai disabung main nado emas. Jala dung gabi di pasuak songon nasomoli na pucai bagabi baga emas ya baru-baru adong ala sudah keretakan nau di tembel doho emas. Jala argana pe lemu margani. Ima ko barat di baheb babua songonido dewata maraduk pos sudah jolma yang mengalami keterpurukan di tengah-tengah kehidupan ini. Kita tidak dibuang, tetapi kita dipulihkan kembali. Dan bahkan pada saat Tuhan telah memulihkan kita, kita lebih indah dari segala-galanya. Bahkan kita merasakan sukacita dan damai sejahtera Tuhan yang melebihi dari apa yang kita pikirkan di dalam kehidupan ini. Hari inilah Tuhan memulihkan kita dari segala keterpurukan kita. Sia sudi kekuatirata akahol sotai asa marhite parjupangata doh debata di bagasa minggu sedarion sudah kita makilalahon bahwa Tuhan telah memulihkan kita kembali di hadapan Tuhan. Bolo tadok akka na dipulihkan Tuhan ima na dapotan pasu-pasunai. Bolo didok bicat maaka pasu-pasu di dewata lehonon na tuhita pada saat Tuhan telah memulihkan kita. Meragam cara ni dewata mangaleho pasu-pasu na tuhita asa sahat pasu-pasu ni dewata diusehot tuhita gabilas marohata laho memulus tiki parasian na nilehon ni dewata tuhita. Alani las marohata di bagasan sedarion karena ada jaminan dari Tuhan pada hari ini bahwa Tuhan memulihkan kita dari segala keterpurukan kita dan Dia akan tetap setia memberkati kita siang dan malam. Langsung ni mana nama ulang tahun marlas ni roha hamun sedarion iko kilala homuna doi sada pasu-pasu ni debatana luar biasa. Aidak sudi bui madapot ahana binagabagahon ni dewata. Memang di Bibili di dok anggo umur ton olak ni 70 tahun doninna. Bulu ibu kamu do pesal Mesia pului di sini pabua memang nunga dito tuhon dewata anggo umurta olak ni 70 tahun nama. Jalan bulu di dok di eak sahat 20 tahun akka hangaluton namai. Diakka naung meliwati 70 tahun nggak betul-betul dirasa kamu ya teh. Akka hangalutoni imana di guarana itor pikum maju perjulan itor taboto. Lewat 70 itor pikun namen nanaro. Baru murah-murah mamar sahid. Murah-murah mah sesak napas. Tak tahap bimerdelen. Alayak kana porsea mulu di pasahat debata majalo pasu-pasunai. Manang di luas saat tumangiahi 80 tahun na perjulu pangidon na ima gugu siat Tuhani Allah hola gugu na siat Tuhani do na tuk mangaleho gugu dihita lahu mengalewati tau-tau parasian na nilehon ni dewata alani sudihita nang di luas dewata 70 tahun lahu mangiahi saat 20 tahun ni naing ingotota iku gugu do pangidota siat Tuhani ganu pari ganu tiki asa margugu hita lahu madelani tiki parasian na leon dewata adik pigudang disiak kahangaluton alai ala gugu na siat dewata margugu mahita lahu mengadupi saluhut nai huria nahina holongan di tuhatta ahmanabui putih hatta marhite jamita di bagasan minggu sedarion na berjulun apala nanaing dohonon ni dewata babua sudihita nama dapoton dewata na manopason akka holsotai kekuatiratai tuadupan di dewata di minggu sedarion
dipastikan Tuhan akan memulihkan kita. Jalamar hite naung dipulihkan debata hita, dapat hitama pasu-pasuna na maragam-ragami tujuluanon. Alai dipangido Roma hita tu debata. Jala jumulo mata lului harajaon di debata dinguluton. Dungi tabahonon na do nang pasu-pasuna merlibat gadda tu hita tutiki nanaing ro. Amen martang yang mahita. Tuhan dewata manami namar habangsa di Banua Gijang. Rodo hami madok mauliate tua dupamun nasun badiai di harina pinar badiamon. Dina dilehoko di hami hosa hanguluan sahak rodi dikion. Jala di luas rohami bongot tu jorom na badiaon. Lau mamuji pasangapun guarmu nasun badiai marhiti permingguan nami sedarion. Pasu-pasu matuhan permingguan namion makorona sangaput diho jalama bual las ni roha madisadok ruas ni huriam nama dapat toko tujoromon. Pasu-pasu hatam dagabi bohal ni partodion nami pebua manoktong doho manariho kami di ganupari di ganup tiki asa unak kolsoak kami di perdalanan ninggulu nami. Alai sadok huto pacok kami tu adupamun nasun badiai sude na sorat na maol na huadupi hami dinggulu namion. Songonima Tuhan disudia karuas ni huriam sai manoktong maho mamasu-masungul na sida arian doho borngin. Jala diakka namar sahid selehon hamalumon. Diakka namar sitaonon leho pangapulion. Asa marhiti mardame sonak toktong ruas ni huriam mamuji pasangap ho. Lumobi matuhan diakka ruas ni huriam na di rumah sakit. Ima inanami nyonya Silitonga Buru Manalu di rumah sakit Budiasi Sian Uik Cawang. Amanami Simatupang di rumah sakit Budiasi Sian Uik Balekabang. Songonina poso mamanami Perdita Dr. Martongo Sitijak di rumah sakit Polri Nuaing Sian Uik Kramat Jatisada. Songonina ngamanami B. Pajaitan Opu Prans di rumah sakit Rituan Sian Uik Rabutas Sada. Songonima Tuhan nanginanami nyonya Situa P. Purba Buru Sitanggang di rumah sakit Kanker Darmais Sian Uik Parserahan. Lau songoni Lukas Nathanael Siturus di Rumah Sakit Angkatan Udara Dr. Hermanawan Antariksa Sian Uik Parserahan. Songoni Sidean Purba di Rumah Sakit Umum Daerah Kramat Jati Sian Uik Kramat Jati. Tuhan hodo haporusan nami di hapor serohanami do Tuhan tuk huasom mangalehon hambalumon di sude ruas ni huriam na hutangko kami tu adupamun nasun badiai. Alani ape homatangamu na ko kaso itu pamatang nasida. Asa jupang nasida hambalumon na marharoroan siakko. Gabibuy hay marulupulup marlas ni roha makilalaho pasu-pasum dinggulu nami. Lausongoni akaruas ni huriam na di luaso marulang tahun. Nunga di luasona sida merde pasu-pasum na 70 tahunon. Jala di bagasan narion. Siak kuriam pasahaton ulos tu nasida. Ima ulos nito di nasida. Laho mangulosi nasida. Saliling di luaso mamulus ditiki parasian. Saleo ma di nasida hahipasod doho gajang niumur. Lausongoninang dia manami. Amang asal siat turi. Na di bagasa minggodak pola di jalon nasida ulos alai pangiduan nasida sude huriamom manangyakot tua rupa munasun badiai asa manok toko mamasu-masu mengalinggumi mengalehon hai pasod dohok gajang niumur asa goklas ni rohana sida tua katikina naing roh makilalahon pabua sudina sa huriamon manangyakot tua rupa munasun badiai. Songonima Tuhan satu kinari nek siduk permingguan namion.
Dinamulak sude ruas ni huriam tutongani bagas na sidabi homa majuluani pataru na sida di bagas adame do las ni roha na syakko mabuan siluan arga sian hatam na sunbadiai nagabe bohal ni partodion nami atong ului matuhat tangiak pangiduan namion nahusobaho kami olad di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajak kumba hatani dewata mared demahita laus tapasahak mak pilihat tanau muli tuharajaun ni dewata. Mahita jongjong.
Tatangyak koma pilihan na tapabungon tuadupan ni dewata, tapaudukbe marohata martangiang mahita. Ali dewata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut seleo-leo nadenggan dohok na saulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parasya kami peleanon. Pati bulo na rajaommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite di tordim. Asalam utadahami godang ni sileho-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajaommu, sa isauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Di sodako Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan Dewata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Naksongoni na marhubas di parminggu narianon pasahatot tuhita saluhuna. Selamat hari Minggu marihita. Selamat hari Minggu. Horas.